Sí, nos ta bay tin cuater orador cu ta dos un therapeut cu ta Heidi Dijkhoff. Tambe nos ta bay tin Marlon Todé. Nos ta bay tin tambe un fisiotherapeut cu ta Marlon Maduro. Y nos ta bay tin tambe un studiante cu awor aki ta bezig cu su stage na Aruba, cu e ta studiando pa huidterapie. E nan cuater lo bay duna e charla y tambe nos ta bay tin un testimonio di un persona. Mary Joan Foundation ta duna sosten na e pashentnan cu tin cancer di pecho. Mi por bisa cerca nos, varios pashent e ta bin hopi dilanti, door cu nan ta kinta nan lenfanan, anto cu e brasa ta hincha. Dus e ta bin basta, e ta basta comun pa cancer di pecho. Mi por bisa tambe loke ta e prostaatkanker, tambe e ta bin hopi, nos bisa, e ta conforma tambe. E otro tipo di cancer nan mi no por bisa bo direct pasobra esey atrobe ta un cu ta un specialista, maar un therapeut e por elabora mas over di esey. Pasobra e parti cu por hincha por ta diferente caminda, por ta bo garganta, e por ta bo brasa, e por ta na bo pia, e por ta na bo pecho. Dus e por ta diferente caminda di bo curpa. Okay. E cifra di cancer di pecho a subi? Of nan ta Well, modera? Cifranan oficial di cancer di pecho anos no tin. Esey e parti ey ta den man di gobierno, den man di DVG, dus esey nan ta e parti salubridad. Anos por bisa bo cerca nos pa loke ta trata e nos clientenan, si ta bin mas hopi, a bin mas hopi cerca nos y e casonan cu edad ta varia tambe entre ya 30 y pico bay ariba, cu nos bisa di 20 22 kiermen nos tin pashentnan mas jong y tin tambe cu a fayece cu edad mas jong, den 20 y pico, pero si nos tin awor aki clientenan nobo cu ta varia edad, ta varia den 32 bay mas halto. Te cu 80, 82, 83. Esey ta e edad.